Spółka Olgi Tokarczuk dostaje 17 milionów złotych dotacji od rządu na rozwój gier. Napęd do PS5 drożeje w oficjalnych sklepach, Red Dead Redemption w końcu na PC, a Ubisoft zostaje pozwany. To jedne z ważniejszych newsów ostatnich dni z branży, a jest ich jeszcze kilka, więc jak chcesz się dowiedzieć więcej, to zostań ze mną i zaczynamy. Jak możemy przeczytać na wielu portalach, czy to związanych z branżą gier, biznesem czy polityką, spółka Sandok, której współzałożycielką i akcjonariuszką jest noblistka Olga Tokarczuk, otrzymała od Polskiej Agencji Rozwoju Przemysłowego 17 milionów złotych na tworzenie gier. Możemy zobaczyć, nawet Radio Maryja się na ten temat rozpisuje, ale chyba najlepiej tutaj według mnie rozpisało się do rzeczy, gdzie możemy sobie przeczytać, że spółka pracuje nad autorskim tytułem Ibru, to gra inspirowana twórczością pisarki Olgi Tokarczuk, głównie książką Anna In w grobowcach świata. Możemy też przeczytać, że Sandok chce przeznaczyć dofinansowanie nie na grę, tylko na stworzenie systemu Integra, czyli technologię do tworzenia nieliniowych gier RPG w silniku Unreal Engine 5, umożliwiających tworzenie spójnych psychologicznie postaci, których decyzje będą odzwierciedlały ich implikowaną psychikę w oparciu o badania z zakresu groznawstwa, psychologii oraz technologii AI. Jak już wcześniej wspomniałem, temat dotyczy również polityki. No bo oczywiście, jeżeli są rządowe pieniądze, rządowa dotacja, no to wszędzie będą się wypowiadać politycy na ten temat. No i jak możemy popatrzeć na różne wpisy z Xa, no polska scena polityki, no jednym słowem się zesrała. 17 milionów z państwowej dotacji, oczywiście od ekipy Donalda Tuska, a powiedzianie nie mogą doczekać się na rządową pomoc. I tutaj podobne wpisy z rząd sypie miliony, spółka na minusie, grant 4 razy wyższy niż dla innych i tak dalej, i tak dalej. No nie będziemy się tutaj rozwodzić na temat polityki, bardziej chodzi mi o to, że mamy dotacje do programu rozwoju branży gier, co powinno nas cieszyć, a z drugiej strony dostajemy różne strzały, gdzie oczywiście wplątane jest to kwestia polityczna, że są machlojki i tak dalej, i tak dalej. Kolejny temat to mocno rosnące ceny napędu do konsoli PlayStation 5. Już nawet oficjalne sklepy zbliżają się do granicy 900 zł, a produkty i tak nie są dostępne. Jak spojrzymy na Media Expert, produkt niedostępny. Euro, produkt niedostępny. XCOM, co prawda cena jest niższa, ale produkt też jest niedostępny. Przypuszczam, że jak tylko będzie dostępny, to ta cena od razu podskoczy i wyrówna się do pozostałych sklepów. Więc jedynie co nam pozostaje, to współczuć wszystkim tym, którzy posiadają właśnie PlayStation i chcą nabyć ten właśnie napęd optyczny i są właśnie kolekcjonerami, bo za chwilę może dojść do takiej sytuacji, że cena samego napędu to będzie połowa ceny konsoli. Red Dead Redemption w końcu na PC. Po 14 latach doczekaliśmy się. Czy to dobra wiadomość? Dla tych, co nie mają konsoli PlayStation, jest to na pewno dobra wiadomość, ale przyjdzie im za nią sporo zapłacić. Albowiem Rockstar krzyczy sobie aż 219 zł za tą przyjemność. To jednak nie koniec ich wiadomości, ponieważ wymagania na PC są nawet większe niż w przypadku części drugiej. Tak więc nie wiadomo, czy każdy pecetowiec nacieszy się tą pozycją. Czyżby gra miała aż takie problemy z optymalizacją portu na PC? To już wiedzą tylko osoby za to odpowiedzialne. W każdym bądź razie grę na PC odpalimy 29 października tego roku. Ubisoft, moi drodzy, się nie poddaje. Wciąż uważa, że da się upaść jeszcze niżej. Nie chodzi tutaj o kontrowersje i klapy związane z grami. Tym razem chodzi o pozew sądowy, a dokładnie o dwójkę graczy, którzy złożyli pozew i twierdzą, że Ubisoft udostępnia dane osobowe użytkowników, którzy dokonują zakupów poprzez stronę internetową. Dotyczy to również graczy wykorzystujących subskrypcję Ubisoft Plus. Jak możemy niżej też przeczytać, powodowie twierdzą, iż po zalogowaniu się na swoje konto Facebook dane osobowe graczy korzystających z wyżej wymienionych usług są udostępniane właścicielowi Facebooka. Dzieje się tak z powodu implementacji oprogramowania Pixel od Meta. I twierdzą też, że jest to świadome działanie Ubisoftu, ponieważ Pixel nie może zostać wykorzystany bez wiedzy i współpracy właściciela danego serwisu czy usługi. Jednakże nie możemy w tej chwili jeszcze mówić o pozewie zbiorowym, ale gracze składający pozew chcą, aby odszkodowanie finansowe zostało wypłacone wszystkim poszkodowanym. No, także widzicie, Ubisoft leci na samo dno.
4 października miała miejsce premiera odświeżonego Until Dawn, który przyjął się średnio. Obecnie posiada 72% pozytywnych opinii na Steam, ale to nie o tym w tym temacie. Sony najwyraźniej chce wymusić jego zakup poprzez usunięcie ze sprzedaży starej wersji z 2015 roku. Jak możemy zobaczyć, na oficjalnym sklepie PlayStation Store gra obecnie nie jest dostępna do sprzedaży. Tak więc ci, którzy chcieli poznać grę za niecałą stówkę, na tą chwilę nie mają takiej możliwości. Jedyne co pozostaje to zakup nowej wersji za 3 razy większą kwotę. Sony wprowadza agresywną politykę co do odświeżanych wersji, bo podobną sytuację mamy z Horizon Zero Dawn, z tą różnicą, że w tym przypadku nie zablokowali dostępu do starszej wersji gry, tylko podnieśli znacznie jej cenę. Sony, nieładnie to tak z waszej strony. Faber Team cholernie dowiozło remake Silent Hilla 2. Pomimo liczby sprzedaży jednak tego nie pokazują. 23 000 osób w piku do tej pory i według różnych źródeł między 150 a 300 000 kopii sprzedanych, co oczywiście będzie się zmieniać. Być może sporą rolę w tym bierze cena, bo gra kosztuje nas 300 zł. Bierzmy jednak pod uwagę, że od premiery minęło zaledwie kilka dni. Co nie zmienia faktu, że opinie graczy są bardzo pozytywne. 95% około 9000 opinii po tych właśnie paru dniach. Gracze chwalą detale, nawiązania do oryginału i przede wszystkim genialne audio. Poruszają też kwestie zmian, które nie są krzywdzące względem oryginału. Tak więc dzięki Ci Blabber Team za świetną robotę i oby tak dalej. W 2014 roku dostaliśmy świetny survival horror w uniwersum Obcego, podczas którego ogrywania nie jeden z nas o mało nie zszedł na zawał, a co najmniej siedział spięty przez większość rozgrywki. Minęło 10 lat i dostajemy informację od samego dyrektora kreatywnego pierwszej odsłony Ala Hope'a, że druga odsłona jest we wczesnej fazie produkcji. Zaznacza on, że podczas tworzenia Alien Isolation mają jedną żelazną zasadę, a mianowicie trzymania się korzeni filmu z 1979 roku. Deweloperzy wysłuchali głosu fanów i teraz mogą oni spokojnie wyczekiwać nowej odsłony. Niestety na tą chwilę nie mamy żadnych więcej informacji poza tą o wczesnych pracach nad nowym Alienem. Tak więc pozostaje nam wyczekiwać, a ja jak tylko się coś na ten temat pojawi, to na pewno Was o tym poinformuję. A w tym materiale to już wszystkie informacje. Jeżeli chcesz być na bieżąco, to zostaw suba i do następnego. Cześć!